Li ele tua fatalo fatu ile swafa manu malolo tatu ali ile nei la vaso fa ile tua ono le nei ava no matango fi ole pol kalame le nei ua fai ina ole ola fou ia keriso mai olona pol kalame mua le nei ole fa fonga mai ai ia onisio o fe au mai tono le fionga le tua ina ia fa malosi pe ia te oe malo so I fua au na ile atua ile lalolangi nei e mawhai ona fa fonga mai I vai aso tai tasi ia e ala lea ile tu ina atua fionga pa ia le atua talo ia fa manu ia ile atua ile fa fonga malau sila ia le atua fa ftai ile lofa le atua mawhai ona tato mawaili nei ava noa tato te fitufa ia ile fionga le atua ia e ala ili nei foi awala o fai ai ona mawale nei felo inga matanga o fie o te fatalo fatua I swafa manu malor tatu oli o Yesu Keriso talitono o anga le leile tua ia te oe fa pena fo ia tia wa le tua ia le tua lofa so stangata e na te le fai longa ina fo stangata e lofa le tua I tangata umalava ia o manatu fo ile nei tai ao ma le nei por kalame ia fia fa soa ia te oe winga I le ola mafou e au wala ia Yesu Keriso o le alo le atua so I fua fa mai tu spaia ia ne tolu fa psuma le ono na alo fa mai le atua le lalolangi ma ia awina mai lo na alo pele to atas o le fa moe au lava ne fano se tangata ia e alu o walu I tato wo uma I le ola e fa vavau pe ona fina ngalo ai le atua mai le amatanga mai o te ioi foi me tonu o le olanga fou le fina ngalo ai le atua I tangata uma awa ina ua pa ule urua I tangata pe ona ta ua le tuspa ia o le na ua fa pena ona le iloa ai le lalolangi ma ua le mwhai ai ona toa Yesi so tanga le tangata ma le atua a o le afio mai o lo na alo Yesu Keriso ia o le whaai longa leo le alofa tele o le atua ia te oe mai tato uma lena awina mai elo na alo o Yesu Keriso ina wafio mai la Yesu li lalolangi ia olo ia tonu tu spa ia na o onga e fa te tau le olanga fou e mawhai ona maua le tangata e ala ia Yesu Keriso o le tuse Ioane se fulu fai upe se fulu o Yesu na fetalai fa pea o le ngaoi e le ai se tasi mea na sawai na ona ia ngaoi mafasi mafa umatia ai fa fonga le fetalai nga Yesu fa mai a ua o sau ina ia lato maua le ola ia maua a tili ai lava o nga lo ta uaila le fa moe na lai ona awina mai e le atua lo na alo Yesu Keriso ina ia mawhai ona tato maua le ola fou lea ina ua le iloa le tangata le ulua I tangata I le angsala ma ua vava mamau ai ma le atua na toe sa unia I le atua le awala e mawhai na toi whaafo I atu tangata I ate ia e pe ona ia fina ngalo ai le amatanga. Le ala pe ona tātou whaalongolongo na awina mai ia Yesu Keriso le alo le atua soifua ina ia sao tangata I le ola e whaavavau alfisili pe whapewhea la ona tātou sao atu le ola e whaavavau e ala ia Yesu ia le whai mai le fionga le atua na whaitau ina nei o Yesu wa usau ina ia maua tangata leola fou la lea e ese mai leola anga sala ma leola tuai ma leola na pau ai wa fio mai Yesu pe ona fatu stusa fa upule I ngoi e sau e fasi ngoi fa umatia o tatu tangata a o Yesu na fio mai na ia tatu maua la leola fai mai la a tatu maua leola ia wale na o se ola foi le tasi se aso lua ni aso tolu ni vai aso ai fa mai ole ola e ola tili ai lava le tangata e mawhai ai le tangata ona ola I le ola foule ala ia Yesu Keriso ia maona fia ai I le atu ai ngā soifuanga a wafo I ua mawhai ona ia Yesu I lo na olanga fa mai le roa mai tolu fa I perusu mai tolu ua anga sala tangata umalava ma ua le o le vi inga mai le atua a Yesu Keriso foi la o le foi na fola o ia mau ai le tangata le ola o ia fai tatou te talia ina la le mea alofa le atua o lo na alo ma fa fio yo tatou loto
ma whaatanga ia e maua ele tātou fisota inga vāvala lata ma ia o inao lea tātou iloa ele mata ngō fie o le ola lea o le ola fou e ala ia Iesu Keriso. Pe walana e whaafonga mai ni tai au o te tali tono lo ia se mana onga whaapena ia te oe i o tātou tangata umalama e tātou te mana o mia le ola lea o le ola e ala ia Iesu Keriso. O le ola na awina mai ai e le atua lo nalo ina ia mwhai o ne tātou wola ai le lalolangi nei ma tātou sauwhanga atua i le ola e whaamabau ai maua uma ia Iesu Keriso o le mea e te tau ona iai e te tau ona tātou whaafio Iesu i o tātou loto maua se mafutanga vāvala lata mai ia o ne tātou wola i lava le lalolangi nei awa e iai le tusi le kalatia e lua alona fai upu e lua sifuru leo te fai tau inatu a le apostolo o Paulo e ona le tala lea awa mantua foi o Paulo o le tangata sa ili le atua ai pe sa ili ni ana lava awala le sa aloi fa sa wa ia le kalesia malona lava manatu o lona ma ele ngā lea e mawhai ei ona sawatu le ola e whaamavang ai ina ua maua e Paulo e Saulo le taimi na le fisota inga fo ilea na alua ile ala i Tamaseko ai whapeo na teia ile ala lea ma pa uai ma ia i loa ai le whaalinga ma na i loa ai Yesu le fesuia inga la na lea na wheliua ina ai leo langa o tangata nei e eila le maulea ina watusi le kalesia e kalatia whai mai ia ua whaasa tano ina whaatasi i ma ua ma Keriso ai o te le toiola a o Keriso o lo ola i tutonu i ata le ola foula lea o te whai etuai na fio mai Yesu e au mai le lalolangi o le whailonga o le alofa o lon tama ia ta ua tangata ansala lea fo ina o iai le apostolo Paulo lea lai whai eila na moli mau whapena ua whaasa taloina i ma ua whaatasi ma Keriso o te le toiola au a o Keriso o lo ua ola i tutonu i ata lona winga ua talia e le apostolo le lona whaola o Yesu ina ia fio tutonu ia te ia le la ua whai mai ua ola Keriso i tutonu ia te ia a whaawau whai upu lava le nā whai mai ia o le ola foi o te ola ai nei i le tino le ola lea tātou te ola ai le tino ai ua tātou talia Yesu e vea mao tātou ali whaola whai mai Paulo o le ola foi o te ola i nei le tino o te ola i lava i le whatuatua i le alo o le atua o le na alofa mai a tia ma fua ina mai o ia e whai mosui o le moli mauola la lea a whai na mawhai le apostolo o na ia maua le whaamanuianga le o le ola fou mai a Yesu mai a ola i pe i le tino le nei i le ola i le whatuatua i a Yesu o lona winga e iai le se nga tele lava o le ola lea sa ola ai i le olanga tuai ma le ola lea ua ola ai le olanga fou ma fua ina ua na talia le li o Yesu i lona olanga ia masoi fua i loa i le lalolangi nei e mawhai fo e tātou na whaapena ona o le mana lea o le atua e mawhai na whaola ai so stangata ia ona suia ai lea o lona olanga ona ia maua i lea o le olanga fou lea ona ola pe le lalolangi aua matua te lele ese senga ma le olanga sa iai mua a fai fo iai nisi ola i pea e te iloa ina le ese senga o le olanga ola ia Keriso Yesu ma le olanga e ola i le lalolangi e le o iai Yesu e vea mo tatou ali whaola o se whaamanuianga lea ese le matango fie o le ma tau mo whaila ali por kalamele nei e tufa atu mo oe a tonu foi ua e whaalongo iai mua o te tali tonu foi lo iai nisi ua whaamanu iai ina ai ia lona winga te whaamao nia le nei whiau o le matango fie o le ola fou a o le ola e au wala i a Keriso Yesu e iai nisi tustusinga le apostolo Paulo e winga i le ola fou lava lea o le ola e whaamao nia i whetalai ngā Yesu o le ngata na tātou wola e tātou te ola atili. Ona winga, e le nofo i se mea tasi le olanga fou lea. E le tu mau se mea tasi, e anga i luma, e anga i lunga. E te iloa le matango fio leto i ngā olanga i aso uma. A wafo e le ua lua mafuta ma le alii o Yesu o le na fio mai a mai le ola.
o ia foi na te fasino ia te oe le tu nga soifuanga e ola ai pe fa pena ia se ia o lava le taimi e fio mai a Yesu e maua foi la tu singa l'apostolo Paulo li ta upo suma le lua fai upo mua ma le fai upo e lua le manatu lava lea awa fai mai ia o tau tu ina atu o tau tino o le taulanga e ola o tala noa le tino o le tangata ua ofo atu o lo tino o lo iai atoa i tutonu lo tangata atoa o le tino o le tangata i fafo a o lo iai tutonu lo tangata i tutonu o le alai fai mai Paulo tu watu le tino o le tangata o le taulanga e ola e pa ia e malie awa o le mele e tau ona outou faia o le mea mua la lea a fai ua fio mai Yesu e mana o e mai le ola fou o lo iai tatou mtawhai oi foi o lo tatou talia o le vala aulia lea tu watu o tatou tino taulanga e ola e pa ia e malie i luma o le atua na o le fai upo e lua e iloa inale so tanga o le ngata na tatou talia ai te tau ona tatou tau mawhai loa e iai mea le fai mai entu spaia aua tau titoi a mio whaatasi ma le nei lalo langi ai peitai ia liliu wina i le toe fuataina o le tamita whai oi na o mea sa tatou wola ai le o langa tuai e tu atu lo tatou tino ia i le atua o taulanga e ola pa ia malie na winga o taulon tatou vavai e iai mea ua le taulanga o tatou toi a mio whaatasi langa le ua sui le o langa o tatou iai ua tatou wola i le ola fo ia Yesu ai awala fai mai i le lili wina ma le toe fuataina o tatou loto e o tatou loto le ua fio ai le li o Yesu ma e mana o mia Yesu uma le whaafou wina o le loto o le sifoi whaliliunga le Whapretania pe whaasino le mafufau o le wheliua ina le liliu wina o tatou mafufau o le si le mea afio mai Yesu tasi le suinga tāua e whaia e Yesu i o tatou o lang o mea sa tatou mafufau i le lalolangi pe ua noa ua le o toi tāua a ua iei swinga fou o tatou mafufau ua fou mea tatou te mafufau iai ua mānaia ma mātango fia ua mamā ua le lei mea tatou te mafufauina a wale a ngai i luma o le tatou wola fou le whaatasi ma le li o Yesu ai au wala i le liliwina male toi fuataina o tatou o langa e au wala i a keriso Yesu me lea o te ofo alofa atua i le nei tae ao ma le nei pol kalambe le nei aso ina ia tatou vavai le tāua tele o le olanga fou le ua fio mai Yesu e au mai a fai ai se tasi na tele i mauaina pe o lea e fou lau whalongo lea foi fe au o te tuwhai natu ia te oe le tae ao nei ia au te mana oe momoli atu pe ia te oe malau te talo so soani lea nganga pa ia o le atua ia te oe ona o te talitonu a oe whaafonga mai o lo musuia lo nganga e le nganga o le atua i le moni o le whiau o lo ila na fionga pa ia na fio mai Yesu o le whaailonga o le alofa o lona tamā i le lalolangi ang sala o tu ina mailo na soifua ia ma ngalo ai tangata anga sala uma whai mai lea o se whaatuatua e maua e ia le ola e whaamabak ua mai o le mea alofa ai whai iai lau whiwhilinga a e le whiwhilia la le alo o le atua ia e le se mea mawhai tanga te tau na whai iai lau whiwhilinga ma e manao ai le mea alofa le atua o lona alo o Yesu na whatua a mawhai lea ona uru whale atu o ia e mau whaatasi ma oe e maua le manatu na i le whaaringa e tonu whai koe lua sifuru ve tala e Yesu o te tū le whai tutoa mo utu yatu o lo tala noa i le whai tutoa o le loto o le tangata ia te mai tau mai la le atua na whaia le tangata a e lea ua toe tui i lana tangata na whai pe maua so na ava noe toe fio atua e se whale fo i lea na e whaia a e lea ua e toe alu i whafo e toe tui mai e so ua ava noa e whape nā le manatu lea ai longa i te taunga toe tui mai le na whaia i tātou i o tātou loto ai manatu i le maua lalo ma lona fina ngalo se i whai pere whiwhilinga ma oti ar tangata pe manao ia te i e whai mona li whaolo lea lai whai mai o te tū le whai tutoa ma o tu yatu ai se ta tala mai le whai tutoa
o te ulu fale atu. E iei al ta vaenga, le vaenga al tangata e fai. O ta ua e te talaina o ta loto, ma fa ulu fale le alo le atua i te tonu. Fio mai, fai mai lea, ma te tali sua faatasi ma ia. O le ata o le tau mafutanga le tali ngā sua. Ai, le se taimi sili na fia pe o le taimi lea ua lua ai faatasi ma se tasi po lo ngā inga, po lo whanau, po sauo. Ai lea ua faatusa ia Iesu, lana mea e fai ma oe pe a ulu fale i lo loto, e ulu fale atu lua tali sua. A le ata le nā, o le mafutanga fai pea a ia ma oe, mai tātou, e mawhai e ona tātou wola ina le soifuangas, fau lea mai a te ia, ma tātou i loa tuai isi mea, e sili lea nā reina whetalai, o le ola, e ola tili ai la. Ia o te talo ia whaamanuia le atua i lau whaafonga i nei aso, ma ia e whaamanoa se avanoa i le ola fau lea, whai o e sa ili le ola fau lea, e mawhai ona e maua e ala i a Iesu Keriso. Ia whaamanuia tele le atua i lau whaafonga, ai se o tātou te talo le atua, au whaafonga lau whanau, o e alo mwhai na maua mai le nei polkalame. O te talo i le anganga o lau wafia te whaamatala loto lau upu, ai foi se tasi o fa pe o fa ma o la lo na loto ia te oe ma mana o te fio atu te tono lo na loto ia e faia fa pe na a te talatu lo na loto ia te oe le tu le nei aso anga le lei mai fa manuia ia mato u ma le inga ia fo i mato i la o fio o no lo swafa Yesu o le mavala au tuai amen.